A powiedz, Me. powiedz 4. Me. M. M. Brawo. A gdzie jest mama? Mama. Mama. A Mati? Papi. A jak robi kotek? Au. A osiołek? A. A gdzie są włosy? To. A szyja? Ślicznie. A jak robi lew? A jak robi kogut? Tu, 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 tu. A kura? E? Kura? Ko, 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 ko. No to na koniec zrób pieska. Jak szczeka piesek? Tyle? No. No to uśmiech jeszcze zrób, papa. Papa.